1 to 10? Bong. All right. All right. So na to. Tara tuloy. Tara. Tara. DFCD ah. Nasaan na? Nasaan na yung bumibili ng SU? Mel, saka Mel. Nursing. Harap ko na yung sa akin. Okay, 1 up. Pula. Combo up. DI. 1 up. Combo up. DI. Tara. Tara. Lele, si Aramel. Apa nga mo na boy. Dali nyo boy, start na, pasok. Ano kalaban nun? Pasok lang ha, pasok mo na. Tara, direct na dito. Tara. Okay, tara boy, galaw. Mid. Akuan. Mid. Okay, diretso. 1. Okay, diretso boy. 1 up. Ayun o. Atras boy. Atras na. Iwan na natin yan, mga bobo yan. Oh, light speed. Tara, balik. Meron pa doon. Akuan. Macro, 1. Up. To. DI. Up. Combo. Up. Atras boy, atras. Ang ina mo. Naubos. Tayo, Mel. May iso ka na? Tuli! Ano na? Wala pang SU. Wait lang. Ugutin ng other SU. Sa bank. Arar. 3, 2, 1, Arboy. Pasok. Wala akong nakuha doon ah. Tara. Labas boy. Putang ina, labas. Kagoy. Labas. MP pala yun. Okay. Sakri. Pula. 1 up. Putang ano mo. Bobo yun. DI up. Combo up. 1 up. Apakar. DI up. Combo up. Aray ko. Okay, pasok nyo. Ayun lang. Labas mo. Elsa. Meron doon. Wala. Tara, apakar. Dali. 3, 2, 1. Pasok, Arbo. Pasok na nga. Tara. Tagos mo na. Tagos, balik. 1. Up. Combo up. Yeah. Tangina, parang last. Ano. Yes, call boy. 1 up. Tangina yan, para akong natapa lang. Naka-chrono.
Tang ina mo. Apakar. Uy, naluwa. Pasok, Kar. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Bigyan mo, bigyan mo, Jay. Bigyan mo, Jay, bigyan mo. Next. Tara, balik. Tara, balik. Balik. 1, up. Ayan muna. Combo, up. DI. Squall boy, squall mo, squall mo, squall mo. 1, up. Okay na. Inutil! Isa lang yung ano nila, squaller. Isa lang, si Will lang. Tara, tara, tara. Apakar, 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 apakar. Dali, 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 dali. Dali. Jay, apakar. 3, 2, 1, pasok boy. Go, may kausap. Okay, dito lang. Akuan. Natakot ka, no? Isa lang, dalawa lang binili mo. Okay, tara, sipo na. Tara, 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 tara. Left, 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 pamid, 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 pamid. Diretso ba ya? Diretso push tayo ha, pushing tayo ha. Walang babalik sa likod ha. Meron sa likod natin. Gilid mo na. Akuan. To, 1, sagad. 1, up. Combo, up. Atras boy. Atras sa taas. Taas, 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 taas. Puta, ano mo? Dalawa kayo. Dalawa kayo. 1. Wala na. Sana lang pala. Ba't ako namatay dun? Nga, okay naman. Napod ko naman lahat. Okay. Apakel. L, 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 L. Basmel. Busy ka? 3, 2, 1. Pasok, pasok, pasok. Tara. Go. Pamid. Okay, diretso boy. 1, up. 1, up. Tara. Dali, sagad bo. Combo. Akuan. Macro. 1, up. Eminaya mo na. Okay, diretso boy. Nasa likod nyo. Sabi niyan. Tago. Diretso. Okay, diretso. Oh, 1. Up. Squall mo. Combo up. DI. Up. Atas mo na. Balik 1. Up. Combo up. Squall boy. DI up. 1 up. Pamanaan mo, Jay. Nice. Okay na. Win na. Wait. Dali, apakar, dali. Apakar. Mid. Pasok mid. Walang image. 1. Up. Sabay labas. Putang ina, cancel ako, gago. Uy, walang tao. Alright. DC ako. Tara boy, apak. Mid. 3, 2, 1, pasok. Bakit tayo ha? Tara. Wala akong left. Wag. Mataas boy. Li. Right. Pabaps nga ako. Wala akong baps kagi. Hindi ko mapit. Tara, corona boy. Baba na ako na. Baba. Li. Pamid. Push mid. 1. Up to right. Combo up. DI. Up. 1 up. Combo up. Squall nyo. Squall. 1 up. Bella. Combo up. Putang ina mo. Wala pa lang ako.
Squall ulit. Di ayap. Hindi pumasok yung combo natin, kaya. Opreso boy. Opreso. I-apply niya. Apak R. L. 3, 2, 1. Pasok boy. Patay. 3, 5, 4, 3, 2. Prema siya. Sink yan. Nakuan. Up. DI. Up. Call boy combo. Up. 1 up. Utang ina mo. Namatay. Win na. Okay, apakil. Sapa. Ilan ba yun, Jay? Apakil. Pula. 1 up. Okay, win na. SPS guys. Sayang yung mga ano. Pwede natin labanan yun, no? Walang isa lang squaller. Apakar. R. Pasok R, boy. Putang ina mo. Hindi siya ako, labas nyo. Easy boy. Ay! Na-dizzy. Nursing boy. Tararararara. Wala. Hanap. Wala. Combo up. Tara. Apakar boy. Hindi ko pala naka-on yung patch ko. Apakar boy. 3, 2, 1. Pasok boys. Pasok. Pasok ka, RJ. Ito kami. Tara, tagos muna. Balik na. 1 up. Atas boys. Ikot squad. Combo up. Di ayap. Tangina. Sakto dating ng N. Sayang. Yung sa na yun sa atin. Apaka-R. Sa pa-R. Walang light speed boy. 3, 2, 1. Pasok boy. Walang light speed. 5, 4, 3. Sa labas kayo tumira. 2, 1. Up. Go up. Apak L. L nga tayo. Nahihirapan ako. 3, 2, 1. Pasok boy. Rara. Pamid boys. Pamid. Okay, diretso. Compress boy. Makro. Tara. Lang, compress lang. Aquan. Makro 1. Up. Ayun o. Squalat combo. Up. DI. Up. Linisin nyo boy ito. Karen. 1 up. Aren boy. Combo up. DI. Up. Pao. Pictures o. Squall nyo to. Pictures boy. 1. Oh. Atras. 1 up. Ayun na.
Iyayap. Ako press, light speed, light speed. Belo sa kayo. Atras boy, retreat! Kaya One up, balik! Supremacy. Squall! Iyayap. Putang, yan naman mga buwag. Busi pa. Wala na, uwi na. Sayang, kinapos yung MH sila, no? Wala rin tayo MH eh. Apak left. Pasok L. Wala light speed eh. 5. So, tutukan nyo yung mga nandito ah. 3, 2, ako ah. Up. Labas na bay. Tara tayo. Apak mid. Middle. Pasok mid. Wala nga dito. Try. Pamunta ka mid. Makro nga. Akuan. Chrono boy. Akuan. Up. DI up. Combo up. Atras boy. May enemy sa likod. Atras. Okay, balik. Dali mo. Balik. 1. Up. Ito muna. Combo up. Okay, push. DI. Up. Squall nyo. Diretso boy. 1. Up. Combo up. Putang ina mo. Meron king sa likod. Tara bangs. Dali. Macro 1. Up. Squall mo sa likod. Yayaw. Ayun na. Apak left. Apak mid. Tayo, boy. 1 up. Apak mid. 3, 2, 1. Pasok mid, boy. Silent tayo ako. Tama ka ba? Macro 1. Up. Yeah, up. Call mo. Combo up. Patay. Apak left. 3, 2, 1. Pasok L, boy. Pasok L. Dali, klaseng mid ah. Tara. Pamit. Akuan. Pedes nga. Pedes. 3, 2, 1. Push. Agad. 1. Up. Ito muna. Ito lang muna. FS muna. Atras. Macro boy. Pamit. Wag. 1. Up. Ito lang. Tamji. Iyayap. Calix. Ako press. Light speed kayo. Tara macro boy. 1. Up. Ako press. Akit tayo. Hindi na. Tumawa ang party game. Ako pa naman lagi nagpa-front. Tara macro boy. Pile tayo. Ako pala pa. Baba. Ako 1. Diretso 1. Up. Ay no, sarap po. DI up. Combo up. Likod. 1. Up. DI up. Combo up. Score mo. 1. Up. DI up. Combo up. Good boy, 1. Up. DI. Ako press. Press mo. 1. Tara. Uy, 1 up. Press. BA ako, may una ako, may BA pa ako. Tanong eh. Pasok ka ng R, tuloy.
Wait lang. Hindi ako may labas yun na, labas yun na, labas yun, labas yun. Labas yun, labas yun, labas yun. Iya, apakara, apakara. Apakar. 3, 2, 1, pasok boy. Tara, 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 mako boy. One up. Lubog. Combo up. Squall. Squall, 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 squall. Hindi ako magagalaw. Mabawas na yung marka. Wait lang. Apak. Mid. 3, 2, 1, pasok boy. Ito lang ha, dito lang. Tara, tara, tara. Lakbay, lakbay, lakbay. Akuan. Up. Combo up. Labas na boy, gagi. Aray ko. Okay. Apak L. L. Unahan mo, Jay. Unahan mo. Apak L. Dali. Araman. 3, 2, 1, pasok daw. Tara. 1, up. Atras. DI, up. Combo up. Squall nyo. 1, up. Glowy. DI, up. Ito muna. Okay, compress boy. Apa nga L, patay. Tara. Patay. May nga patay pa. Okay, pasok nyo boy. Pasok nyo. Pasok L. Sis. Okay, pasok L. 4, 2. Tara boy. Akuan. Up. Squall boy. Squall. DI. Up. Combo up. 1. Up. DI. Up. Combo up. Squall. 1 up. Tokyo baby. DI. Up. Combo up. Atras! Puta, ina ko. Wait. Tara balik. Dali, 1 up. Combo up. Ay, putang ina mo. 3 pa sila doon. Sayang. Naka-cancel yung SF. Apak R. Pakar. Apakar bangs. 3, 2, 1, pasok boy. Tara. Nandun na yung Mid tayo, mid. Flashing sa L. May sync dito may sync. Ali, diretso boy. Hard right na. Wala na dyan. Hindi ko rin natin sync. May sync dito Ayun 1. Up. Dalian nyo boy. Atras. Okay, balik 1. Up. Combo up. Squall boy. Tag-ilaw mo. Ang unang
Ay, putang ina mo. Nakaiwa ko. Apak, mid. Boy. R. Apak, R. 3, 2, 1, pasok, R. Passing mid, eh. Balik nga, BI, up. Ano yan? One up. Pamid. Press, 3, 2, 1, go. Okay, diretso boy. 1. Wag, boy. Wag. Tingin ang likod, ah. Atras, boy. Atras. Tara. Okay. Up. Tara, push. 1, up. Ito na. DI up. Ito na, naglalakad. Combo up. 1, up. Ito pa, curl. DI. Up. Kilpi, oh. 1 up. Likod. Combo up. Combo. Squall nyo. Squall. DI up. 1 up. Combo up. Apakar. Pasok R, boy. Pasok R. Walang MS, walang MS. Apat FPS lang tayo, ha. Akuan. Up, Samjik. Boom. 3, 2, 1. Labas, boy. Labas. Gagi, ba't kayo nag-push? Apak mid. L. Sino DC? Pa-spam ako, ha. 3, 2, 1. Pasok L. Caramel. Tara. Pamit. Ay na mo, binii mo ako. Wala kang SU. 1, sagad, 1. Up to. Combo up. Squall nyo to. Ayan. Atras, boy, angat. May end sa likod. Balik. 1, up. Putang ina na yun. Tara, bang. Sito tayo, bang. Bang. Combo up. Wag na. Okay. Sapa. Apakel. L. Ako na DC. Caramel. Pasok L. Akuan. Up. Labas na, ha. Labas, boy. Labas. Sapa. Apakel. Hindi, wala pa siya. Dalian nyo, boy. Gagi. 3, 2, 1. Pasok. Numero. Akuan. Buat. Labas, boy. Ina mo. Napakel. Mid. Pasok mid. Ago, hindi ka pa nasalo. Pasok mo mid. 5. 3. 2. Tara. Ano sa'yo, Joy?
Tara, left. Tara, push. 1. Up. Squall nyo, boy. Squall nyo. Putang ina mo. Tara, Bangs. Ano ba ang Eric? Malikod ako, Bangs. Tara, Bangs. 1 up. Tangin daw, dalawa. Bigay ng bigay, ah. Tara. Hindi. Aquan. Up. Combo up. Patay. Tangin na, damay ako dun sa pinatay nila. Iwi mo na. Apakara. 3, 2, 1, pasok Arbay. Pangit talaga sa MS, no? Takbo na. Pamid tayo. Okay, squall ko. 1 up. Yeah, up. Combo up. Tagos nyo. Chrono boy. Tagos nyo. Dali. 1. Up. Tagal nyo, boy. Combo up. DI. Up. Macro. Squall nyo. 1. Up. DI. Up. Combo up. Butang ina mo. Malaya pa natira. Puro AQ. Tayo tumagal. Apak left. 3, 2, 1, pasok L. Okay, walang light speed. 7, 2, 5, Enis ha. 4, 3, 2, malaya ito mo dyan. Up. Combo up. Basal. Mid. Pasok mid. 6, 5, 4, 3, left. Yan. Dito kami. 1 up. Si Don muna. Tagos. Diretso. 1. Right. 1. Up. Come na. DI. Squall nyo. DI up. Combo up. 1. Up. Okay. DI up. Last speed. Lagi kay DJ. Tara. Flashing boy, dali. Abang MH. 1. Up. Eto, gagi yan. DI up. Atras boy. Combo up. Squall boy. I see 1 up. Patay pa tayo dun. Squall mo. 1 up. Tanginan yan. Apakar. Wag, mid. Middle. 3, 2, 1, pasok mid. Dito lang ha. Ako 1. Up. Combo up. 1. Squall nyo, boy. Yeah, up. Lagi, boy pa. 1 up. Okay. Combo up. Okay, ayos mo. 1 up. DI up. Tangina mo. Combo up. Pieces. Okay, pasok nyo, boy. DI up. Mo. Okay, pasok nyo mid. Nasa mid kami. Tara. Aquan, up. Gago na, DI up. Combo up. Dito lang kayo. 1. Atras mo na, gago. Balik, 1, up, Bangs. Patay ang mga tanga. Tangina na cancel. Gago.
Ganda pa naman yung kantuhan yung tira natin. Apak R. 3, 2, 1. Pasok R. Pasok R. Pasok R, Mel. Tara. Uy, dali. May libreng BA na tayo kay ano. Crashing. 1. Up. Talpukin nyo na yung mga tanga. Combo up. Boom. Squall nyo, boy. Angat nyo. Di ayap. 1 up. Di, ubus. Combo up. RN. DI. Up. 1 up. Mag-SP ka na. Ila mo, ubos, di ba? Oh. Pag wala kayo squaller, mauubos kayo. Tara. Tara, apakar patay. So, dali. Push. 1. Up. Combo up. DI. Up. 1. Up. Bounce. Kakapikon di puta. Tangina yan. Sarap. Sarap na sink. Pag walang scholar. Apakel. L. 3, 2, 1. Pasok boy. Papato. Balik nga. Wag na pala. Tara, Jay. Pamid tayo. Katin natin mamaya yan. One shot muna, sabay akit tayo. Pag meron ditong clashing. One. Okay, diretso. 1, up. Yeah, tara, atras mo. Meron sa likod. Okay, tagos makro pa. Likod boy, tara, baba. 1, up. Combo, up. DI. Skull nyo, DI up. 1 up. Atas mo. Gagi, iwan nyo ako. Guys. Inutil! Iwan nyo ako, guys. Tangina, meron pala sa likod. Wala nagsumbong. Apak left. L. 3, 2, 1. Pasok L boy. Tara. Pamid. Dali, flashing bait. Chrono nyo. Chrono nyo para mabot kayo sa akin. Wala akong chrono. Okay, diretso. 1. Ali, diretso. 1. Up. Ayan na, yung matras oh. Hello. DI, up. Gago, combo up. Palep. Squaller. 1 up. DI up. Ubusin. Combo up. Ay putang ina mo fit. Baba. 1 up. Ang ina mo pe. Wala ka BA. Tara. Kagi umalis mo. Apak mid. Okay. Pasok mid boy. Tangina na nun, ni-spawn pwede ba yun? Labas na, gago. Labas pala. Apak L. Nag-i-spam yun ah. Pwede ba yun? Bawal yun ah. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok ka L. Okay, mid tayo boys.
Ako 1. Ayun, 1. Up. Eto muna. Let's go. DI up. Boom. Combo up. Mami Chula. Mami Chula. Squaller. Squaller boy. Squaller boy. 1 up. Ay, ko. Patay na. DI up. Inutil! Wala na, ikaw na lang. Bye. Ang ina yan. Kunti lang yung namatay sa 1 natin. Apak left. Apak L. Dali. Back up, back up, back up. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok L. Bye. Tago ka dito. Lagi. Papalay ka dyan. Taka lang. Bumitaw. Bumitaw. Bumitaw ng 1. Bumitaw ng 1. Walang dragon. Walang dragon. Walang dragon. Ang mga bulbol. 1 up. DI up. Combo up. Squaller. Squaller. 1. Up. Tokyo baby. DI up. Tokyo baby. Combo up. Nice. Diba? DOD. Ako 1. Up. Boom. Lagi na. Hindi nyo kasi nakikita yung may, ano eh. May BA eh. Wait lang. Nakahiga pa ako. Push nyo 1. Push nyo 1. Okay, command mo. Yung may mic. Elsa. Na kasi mga, ano yun. Mga walang mic eh. 6. 5. Gagalaw ko pala kayo. Pasok nyo, pasok nyo, pasok nyo, pasok nyo. Pasok L, pasok L, pasok L, pasok L, pasok L, pasok L, pasok L. Pasok L, pasok L. Ay. Ay, dito. Kami sa L, Big. Pan. Up. Putang ina mo. Combo up. Yuli, squall. Squall boy patras. Squall patras. 1 up. Dalawa kayo. Combo up. Sige, kinakombo nyo dyan. Sige, dalawa kayo. Kombo mo. Wala na. Wala na dyan. Wala nang clashing. Gagi, labas na. Apak left. Three, 2, 1, pasok boy. Wala pa yung witch. Okay, dito na tayo. Tara. Akuan. Up. Yung supremacy oh. Squall boy. Kung dyan, bigyan Squall boy, combo up. CI. Up. 2B. 1 up. Infinity boy, combo up. Hindi, bigyan. Doon. Sapa. Dali, crashing dun. Crashing ng mga sink. Apak left. Tayo, dalian nyo. Okay. 3, 2, 1, pasok boy. Double B. 3, 2, macro boy, akuan. Up. Arrow. Amin na kayong lahat. Boom. Ja. Tagos nyo. Labas nyo. Tagos nyo. BB. DI up. Gago pa 1 up. Combo up. Bang. 1. Up. Tara. Like dito. Tara. Tuldok ka. Wag. Wala na. Inis na lang yan. Sa tamang daan. Apak left. Yeah. Tayo, Mel. 3, 2, 1, pasok ba yun? Wala yan, Mel. Wala yan. Emisa! Akuan. Up. DI up. Combo up. Squall boy. Tagos na. Lubak. 1 up. DI up. Combo up. 1 up. Ay, putang ina mo. DI up. Combo up. Sabi na wala ka yung skill. 1 up. Ibigay. Let's speed.
Pitik mo, Jay. Wala, 6. Okay. 5. Press. Press. Okay, pitik. Tara na. 1. Tara, push on. Akuan. Bigay mo. 5. Okay, lalabas yan. Putay, lumabas. Atras, 1 up. Ayun na. Rider. DI up. Combo up. Atas mo na, boy. Mayroong yan sa likod, ah. Nga. Balik. Push balik. 1. Up. Combo up. Angat Mel. Okay, tara baba. Mel. 1. Up. Patay na, Mel. Takat na, gag. Gagi mo. Tangyayari mo naman. Patay kita dyan. Sige, lalapit ka. Walit mo, ah. Ilan pala itong maling na yun. Patay kita. Ay, tayo na mag-shoot talaga yung fireworks eh. Apak R. 3, 2, 1. Pasok ka na. Magagi. Pasok niya. Oh, nakuha. Ayun na. Epes mo na. Lubog. 1 up. Lubog. Gagi. Yung number maybe. Atas, boy. Atras. Tara, boy. Push. Hindi, yeah. 1 up. 3B. DI up. Combo up. Louis. Makra, boy. Squall. 1 up. Oo. DI up. Combo up. 1 up. Providers. DI up. Combo up. Yan, tingin. Labas na, boy. Lapit lang dito. May pumasok? Wala. Tara. Apakar. Pakar. Pasok kar. Tara. Akit nga boy dun. Dito lang. Dito lang. Lubog nyo dito, May galing isaw. dyan. Ay, kita ka dyan, dito ka nga. Atin check. Muni. Wag. Chrono boy. 3, 2, 1, tara baba. Dali. 1 up. DI up. Combo up. Hindi. Ano boy, 1 up. Boss. Akro! Tara, push mid. Iwan na. Kapres mo na. Record. Kapres mo na. DI. Up. Tangina mo, di ka mag-SP. Tayo na, nag-SP ka pa. Ayun sa'yo. Jay. Let's go! Akwan. Push. Tangina, malinis na agad. Tara. Right nga. Gago, meron pala dito. Tara. Press. Light speed boy. Tara. Gini di si Armel. Okay, diretso boy. Hard right. Macro. 1. Up. Ina yan. DI up. Baba. Retreat. Gago. Retreat. Tangina, naiwan ko. Tara sa'yo. Wala tayong napatay sa 1. Hindi ko nakikita eh. Meron, wala. Ang dami ng tumpok na yun ah.
Bag yata yung natutukan. Amen. Tara, apakar. Apak L. Apak L. 3, 2, 1. Pasok L, boy. Gagi, siyasali kita, Mel. Kanina pa kita siyasali. Ano lumalabas? Tara. Go. Baba nga, silip nga baba. Para may kumukuha sa baba eh. Nasi-sense ko lang. Yes boy, Aquan. Oh, kabing na. Oh, hanap. Iyayak. Pambuhat. Alright, epet. Hanap. Kapit boy. Ay, dali. Wag. Salubungin ka kahit buntot yan. Masakit yan. 3, 2, 1, tara push. Ay, Mr. J. Aquan. Right. Dali. Hanap. Squall boy. Squall lahat. Pagwap. DI. Up. Tagusan nyo. Hanap. Pagwap. Si B. Putang ina mo. Squall nyo. DI up. Wala na. Douglas. Wala na. Ang dami na reso. Ang dami nilang na reso. Wala. Sayang. Apak mid. 3, 2, 1. Pasok mid, boy. Pasok mid, bang. Tara left. SP, wala akong SP din. Left boy, pamid. Saan kayo, hoy? Ay, left. Pael. Push. Aquan. Makro, 1. Up. Wag. Akit tayo. Akit. 3. Wag. Ayun. Ayun na. Tara baba. Ikulan natin. Aquan. Ito muna. 1. Up. Oh, ano siya? Ano boy? Ito. Atras nyo. Makro boy. Ano siya, Jay? 1. Up. DI. Up. Combo up. 1. Up. DI. Up. Akrosa nga. Combo up. Akrosa boy. 1. Up. Atras mo. Jay. Ay, putang ina mo. Boom. 1. Up. Squall. Combo up. DI. Up. Tayo na sa yung NS. Tayo ngayon palang dumating. Sayang. Apak. R. Pakar. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Walang gagalaw. Aquan. Up. Tangina mo. Pasok mid. Tara. Left. 1. Up. Ito mo na. DI up. Combo up. Ay, boy. Napatay pa kayo. Tara, apak mid. Pasok mid. Jay. Pasok middle. Jay. Tara. Isa, Jay. Ayos mo, Jay. Tara. Balik, one up. DI up. Combo up.
Tara, balik. 1, up. 2. Pakar. Pakar. Pasok, Arboy. Ay. Uli, saan ka na? Pasok, Ar. Kulang isa. Okay, pasok mo. Kain siya. Let's go. Go. Press nga. Silip sa taas. Okay. Left nga. Nakamay ako dito eh. Wala pala. Let's go. Light speed, pedes. Light speed. Tara. 1. Wag. Ito nga, 1 up, likod. Okay, press. Wag. Huwag mo na. Tingin likod. Pedes lang. Okay, misay Jay. Ano siya Jay? Right check mo lang. Panap. DI. Tara. Bypass na. Combo up. DI. Up. Atras mo na. Atras boy. Chrono. Papa-squall tayo ha. Up. Shot ko sa left. Tara, right. 1. Up. Combo Hindi up. siya MP. Okay. Alright. Squall. Tangin mo may PP. Balik. DI up. 1 up. Dali, dikit. Kakadikit tayo. Combo up. Squall. Judy. DI up. Tatlo pa kayo. 1 up. Combo up. Utang kasi. Science. Okay, everybody. Ayang. Apak mid. Middle. Apak mid. Okay. Apak mid. Ay, tangina, wala na pala. Isa pala ang laban. Tara, Bisaya, ano? Tapos ang laban. Masyadong fire up eh. 290.